Akagotwa. Ere buya kegima ase eng'encho nigo twabete tokonyora ng'a abana ekero babera nkaga, nigo ase eng'encho bare ne chinguru kegima, tari ng'a ebare nchera, korende nigo bare ne chinguru mbono bagokina okoragera ekore igoro. Yare goika nonye chinsa saa tano Frida, ebudget eria yao kwabegete ng'a obosio obo ndoche ng'a eborankorie omotienyi omogima, abana onye kobwate abamura babere batato, amachuma. Saa tano barugire Frida. Endagera aro ase endagera, onye omwana agotuma kabere gagosoka isiko gagokoirana, echae ethamosi okorire. Ago naende kwarosia erongori kogotereka abwo, ah lakini abana mbaragere erusa eye. Bono tiga bairane esukuru, ah batiri goya bono naborokia. Bono tiga babarie ebitabu, igo omanyete isiko noche ng'aine ng'a omwana ngosoma are, omwana agosoma ngoyia arasome isiko. Iga unless atoke egari esukuru banya kororokana ng'ora igo. Ere buya kegima ase igo nebwenderete ng'a aa bono tiga abana baende barosie ebinto biabo. Timaeti ng'a gose nkwakinerete abaibori batebe ng'a ebinto ebi obwate bitari biao, genda orosie ebiao. Rimia etibi eye.